apa macam di salah satu TPI, tapi ternyata memang sepi ya, sepi di sini. Oke, kita mendekat ya. Ikan yang di waktu nelayan datang ya, baru datang, dia banyak itu macam ikan-ikan ya. Nah, ikan yang banyak ikan kecil-kecil ya, itu macam cumi kecil-kecil, itu ada ikan teri, ikan laut, semua kecil-kecil ya. Oke, saya kasih tengok ini ya. Nah, ini cumi ya, agaknya tak tahu ya, 1 kilo dia bisa ada isi 20 kah, berapa, 30 pun ada nih. Nah, semua kecil-kecil ada nih. Nah, banyak kosong ya, semua ikan dipajang. Semua orang mau lelang ya, mau lelang satu. Dan ini besar sekali ya, tapi ikan ada sebagian tempat kosong. Mau cari ya, saya kasih ini waktu tengok itu ikan apa yang ada TPI. Agak pun lokal pun orang sini masih kurang ya, kosong ya. Nah, semua kosong, TPI-nya kering ya, macam tak ada jual di sini. Oke, saya mau tengok itu sana perahu-perahu yang ada di sana pun tak jalan ya. Oke, saya turun bawah, saya mau tengok itu perahu-perahu yang ada di bawah sana, di pinggir dia sandar ya. Nah, sini banyak orang beli ya, banyak orang cari ikan ya, tapi ikan sini banyak kurang. Tengok tuh, sampai ikan beku ya, itu ada ikan beku pun dijual sini ya, semua ikan beku ya. Ikan itu yang fresh ini banyak kurang. Nah, ini banyak perahu sini yang tak jalan ya, perahu tak jalan. Ramai orang cari ikan semua. Tutup ya, semua lapak-lapak sini kosong. Kosong, kering ya, kering. Ada nelayan biasa sini banyak datang, dia bongkar ikan ya, kering ya, kering semua, lapak-lapak kosong. Itu ya, nampak ya, semua bendera Indonesia merah putih tuh, semua sandar. Angin kuat ya, itu bendera semua merah putih sini, sandar semua. Ini biasa sini banyak itu perahu-perahu diambil kerang. Ini daerah banyak kerang. TPI Tawang ya, semua banyak diam ya, banyak sandar ini perahu ya. Memang kondisi angin kuat, ikan tak ada. Oke, terima kasih.